che perde as suas origens, perde a sua identidade. Statul care își pierde limba, își pierde identitatea. जेड़े लोग अपनी माँ बोली ज़बान भूल जाते हैं वो लोग अपनी शनाख्त गवा देते हैं। जो लोग अपनी ज़बान खो जाते हैं वो अपनी पहचान खो देते हैं। Poporul care își pierde limba, își pierde identitatea. Het volk dat zijn taal verliest, verliest ook zijn identiteit. І які втрачає свою мову, втрачає свою ідентичність. 失去语言的人们就是失去他们的身份。 Город, который теряет свой язык, terá своя identitat. El pueblo que pierde su lengua pierde su identidad. El poble que perd la seva llengua perd la seva identitat.